Abale okondeka, mwalandiridwa lero ku Tilankhuleni Ambuye. Ndiye kukondwera kwathu kuti tikhale limodzi kudzamva mawu a Yesu, chifukwa mawu ake angatisintha ife, ife amene ali obwerera mbuyo. Yesu ndi mawu ake angathe kutikweza ndi kutipatsa mtendere watsopano ndi maganizo abwino atsopano. Ndiye Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera yolembera Aroma, Aroma mutu 4 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Martin Cosmas kuchokera ku St Augustine Parish, Mtengo wa Nthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Muthenga Wabwino monga adalembera Luka, Luka chapter 12 where verse 1 to 7. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Taylor a chipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku St Augustine Parish, Mtengo wa Nthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma. Aroma 4, ndime ya 1 kulekera 8. Abale, tinene chiyani za Abrahamu, kholo la ife Ayuda? Iyeyu adapezana ndi zotani? Chifukwa iye uja achipezeka kuti ngolungama pamaso pa Mulungu chifukwa cha ntchito zake, bwezi atakhala nacho chifukwa chonyadira. Koma ayi, pamaso pa Mulungu sangathe kunyada. Paja malembo akuti bwanji? Akuti, Abrahamu adakhulupirira Mulungu, ndipo pakukhulupirirapo Mulungu adamuona kuti ngolungama. Munthu akagwira ntchito amalandira malipiro. Malipirowo sitinena kuti ndi mphatso ayi, koma timati ndi zimene munthu ayeneradi kulandira chifukwa cha ntchito zake. Koma munthu atangokhulupirira, m'malo mwa kudalira ntchito zake, Mulungu amene amaona kuti ngosapalamula anthu ochimwa, munthu ameneyo pakukhulupirira, Mulungu adzamuona kuti ngolungama pamaso pake. Davide adanenanso zomwezo pamene adati, Ngodala munthu amene Mulungu amuona kuti ngolungama popanda ntchito. Paja iye adanena kuti, Ngodala anthu amene Mulungu adawakhululukira machimo awo, amene iye adawafafanizira machimo awo. Ngodala munthu amene Ambuye sawerengeranso machimo ake. Mawu A Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter 12 verse 1 to 7. Pa nthawi imeneyo ndikuti chikamo cha anthu zikwi ndi zikwi chikusonkhana kotero kuti anthuwo angangopondana. Yesu adayamba kulankhula ndi ophunzira ake poyamba adati, chenjerani ndi chofumitsitsira bredi cha Afarisi chimene chili chipamaso. Kanthu kalikonse kovundikirika kadzaululika, ndipo kalikonse kubisika kadzadziwika. Nchifukwa chake zonse zimene mwalankhula pamdima zidzamveka poyera, ndipo zonse zimene mwazinong'oneza anthu mkati mwa nyumba adzazilengeza pabwalo. Ndikuwuzani inu abwenzi anga kuti musamaopa anthu. Iwo angathe kupha thupi lokha, koma pambuyo pake palibenso china choti angachitepo. Koma ndikuchenjezani, amene muyenera kumuopa ndi Mulungu. Iye atalanda moyo wa munthu, ali nazonso mphamvu zakumponya mjahena. Ndithu ndi ameneyo amene muzimuopa. Suja amagulitsa achimba asanu tindalama tiwiri, komabe Mulungu sayiwala ndi mmodzi yemwe. Ndipo tsitsi lanu la kumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopa ayi, ndinu amtengo oposa atimba ambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, mawu oyamba timamva za Abrahamu kholo lathu. Ndiye kuti mudziwe kuti Abrahamu ndi kholo la anthu onse okhulupirira Mulungu. Mchipangano chakale dzina la Abrahamu likupezeka mchipangano chakale 230 times. Kukwana 230 times dzina la Abrahamu likutchulidwa mchipangano chakale. Mchipangano chatsopano dzina la Abrahamu likutchulidwa zokwana 72. Ndiye kukusonyezani kuti Abrahamu ndiye munthu wofunikira kwambiri mmoyo wathu, monga momwe ife tiyenera kukaona za iye. Ndiye chifukwa chiyani timanena Abrahamu ndi kholo la anthu okhulupirira Mulungu. Abrahamu adakhulupirira Mulungu, ndizo zimene zidamlungamitsa. Poyamba timawerenga Genesis chapter 12 verse 1, Mulungu adati. Ndiye kuyamba kwa Mulungu kulankhula ndi Abrahamu. Ndiye chiyambi cha zonse mwa Abrahamu ngakhale mwa ifenso. Mulungu adati. Ndiye munthu ayenera kutchera khutu akaona kuti ndi Mulungu amene akumuyitana, akulankhula naye. Ndipo Mulungu akumuwuza Abrahamu zinthu zitatu. Afuna kuti asiye dziko lake, asiye abale ake, Asiye makolo ake. Ndizo zimene Mulungu afuna kuti Abrahamu achite. Musiye ku Ur kumene mukukhala. Ndipo kachiwiri Abrahamu, Mulungu akunena kwa Abrahamu, pita ku dziko limene ndidzakusonyezani, ndipo kumeneko mudzakhala kholo la anthu ambiri. Ndipo Abrahamu adanyamuka, Abrahamu adapita. Ndipo Abrahamu, chifukwa chakukhulupirira Mulungu, ndiye amene adalandira madalitso onse. Ndiye kuti tsinde la moyo wathu wa Chikhristu ndi kukhulupirira Mulungu ndi kudziwana ndi mwana wake Yesu Khristu. Abrahamu ndi kholo lathu. Sono ife pamoyo wathu ndi chimodzimodzi. Mulungu amalankhula nafe, amalankhula nafe ndithu. Palibe munthu amene Mulungu salankhula naye. Ndipo amafuna, monga momwe adauzira Abrahamu, siya, siya kumene mukukhala, pita kumene ndikuuzani, ndipo ndidzakusandutsani kholo la anthu ambiri. Ndiye kuti kwa ife ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti timvere Mulungu. Ine pamoyo wanga wa unsembe ndi chimodzimodzi. Mulungu tsiku lina adakumana nane, adanena kuti siya kumene mukukhala, pita kumene ndikukusonyezani, ndipo ndidzakusandutsani kholo la anthu ambiri. Ndiye kuti zoonadi Mulungu ndinamva kuitanidwa kwake, ndipo ndinasiya makolo, achibale ndi dziko, ndipo ndinabwera kuno kumene Ambuye anatisonyeza. Ndipo zonse zimayambira ndikumvera Mulungu. Mwina inunso pamoyo wanu wa banja, pokumana ndi mzako, mudaona kuti oh, Mulungu akufuna kuti musiye makolo, musiye abale, mulowane ndi mayi, ndipo ndidzakusonyezani kumene mungafikire, kuti moyo wanu ukhale munsi wa Mulungu ndi chifundo chake ndi kukoma mtima kwake. Ndiye kuzindikira kuti nthawi zonse Ambuye ali pambali yathu, kutero kuti Abrahamu amati kukanena monga momwe Yesu adatiuzira mthenga wabwino. Yesu adanena, tsitsi lanu lomwe lakumutu kwanu adaliwerenga lonse. Ndiye Abrahamu amati kunena, ayi, olo tsitsi langa lomwe lakumutu kwanga adaliwerenga lonse, sindikuopa kanthu. Ndiye chifukwa chake Yesu akuti musaope ayi, ndinu amthenga wabwino, ndinu wa woposa atimba ambiri, ndinu apatali, ndinu ofunika, chifukwa Mulungu ndiye amene amalungamitsa munthu. Kulibe munthu woyenera ufumu wa Mulungu. Kulibe munthu amene anganyade chifukwa cha moyo wake, koma amayamika Mulungu chifukwa ndi mphatso ya ulere. Si ntchito imene munthu amachita amene angayesa olungama ndi ntchito zake. Monga Afarisi kawirikawiri anafuna kuti ayi, ife ndife upatulika chifukwa cha zimene tachita, ndipo Mulungu ali ndi ngongole ndife chifukwa cha ntchito zathu zabwino. Koma palibe munthu anganene kuti Mulungu ali ndine ngongole chifukwa cha ntchito zanga, koma zonse zimene tili nazo ndi mphatso ya Mulungu. Ntchito zabwino zimatikutsatira zomwe tikukhulupirira. Ndiye ndinu ndani? Ndinu okondeka a Mulungu amene kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu machimo anu onse anakhululukidwa. Kungofuna kulandira, kutambalitsa manja anu ndikunena kuti Ambuye, mundipatsire zomwe mwandilonjeza, kukhululukidwa kwa machimo anga, kuuka kwa kufa ndinso moyo wosatha. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana na Mzimu Woyera. Amen. Jingle.